Jisu uamangko inaha. Aro Jisu uamangko agannangkuahane. Jisu aro uamangna agannangaha. Namgijagipa chasong, gisik ra·gipa chasong, chasong pangkon u·igijagiparang ine aganaha. Uamangna an·tangko bebe ra·na amjaani gimin, uamangna maiko agana, indake aganaha. Na·simang namgijagipa chasong, gisik ra·gipa chasong, aro chasong pangkon u·igijagiparang ine uamangko saiaha aro manengaha. Na·simang pringon agangen, sal gitchakha sal namgen ine. Aro attamo salgichiko nijikdoe agangen, salgi gitchakha mikka waginok ine. Ine indake uiode, aro ia salko, aro jako nie uina na·simang changa, ine Jisuko manenga. Indaka sal aro jako nie uinade na·simang changa, ine manengenmo. Indiba, na·simangni chasonga, mai dakgipa chasong ong·a. Chasong pangkon uinade changja, ine aganaha. Ua chasong, Isolni chasongon Jisu Kristora Isolni gimin re·e aganengachim, an·tangko Isolni Depante Jisu Kristo ine an·tangko uiatengachim. Uarangko niede biko ian Isolni Depante Jisu Kristo ine ra·chakna gitade man·jana. Aro ian Isolni Depante Jisu ine ukon bebe ra·jana. Indiba uamangni bebe ra·anira maina sal aro jako nie uamang ukode bebe ra·skana. Jisu uamangko indake aganaha. Indake Jisuara gisiko duk man·e an·tangni sninggiparang baksa indake uamangko manenge aro duk man·e uara gisiko duk man·e an·tangni sninggiparang baksa Kaisaria aro Philipiona re·ange an·tangni sninggiparangko interview ra·ahana. Uamangni bebe ra·jani gimin duk man·a gnang uara re·angenba, Kaisaria aro Philipikona re·angeming an·tangni sninggiparangko interview ra·ahana. Ia Parisi Sadukirangde, Sastro skigiparangde an·tangkon uija aro angkon ra·chakna man·ja, ine an·tangni sninggiparangna agana. Indiba, na·simangde uamang gita ong·ja, ine aganaha an·tangni sninggiparangna. Indiba, na·simangde uamang gita ong·ja, ine aganaha. An·tangni sninggiparangna indake aganengachim. Indide mandeni Depante sawa aro manderang badine ina, ine an·tangni sninggiparango biara, Jisuara interview ra·aha ba sing·aha, sing·aniko dakaha. Jisuara an·tangni sninggiparango sing·aniko dakaha. Indide mandeni Depante sawa aro manderang badine ina, ine Jisuara an·tangni sninggiparango sing·aha. Unon saoba aganahana, Johan Baptis ka·atgipa. Saoba aganahana, Elija, Jeremia, ine saobarangara aganenga. Saobarangara aganengana, ong·jaode katchinikgipa saksa, ine aganenga. Jisuni sninggiparang aganenga. Ande biko ja·rikgiparang, bini sninggiparang bang·engen, mandede bang·engen, unon saksachiko niemina, an·tangtangni saobara aganengana, Johan Baptis ka·atgipa, saobara Elija, saobara Jeremia ine aganengana, saobara ong·jaode katchinikgipa saksa ine agana. Saksachiko niate, aro saksaba saksachiko niate, sawa ong·gen aro badia ong·gen sai, mirang bisongde an·tangtangan, an·tangtangchiko nigrikengana. Nigrike bisongde an·tangtangan sawa ong·gen. Uade mingengahamo Jisuni interview-na bisongba, Jisuni sing·ani gimin, Jisunade aganchakaha. Jisuni sninggiparang Jisuna aganchakaha. Johan Baptis ka·atgipa, saobara Elija, saobara Jeremia, ong·jaode katchinikgipa saksa ine aganenga. tanggipa Isolni depante Kristo. Pitorara agantaia. Na·a tanggipa Isolni depante Kristo ine agana Pitor. Unon Jisu aganaha. Unon Jisu agana. Namjok, mitelbejok. Na·a a·gilsakni gita be·en aro an·chini ong·katgipa gisikchi na·a ia kattako aganjaha. Ine Jisuara Pitorko mitele, kusi ong·e Pitorko mitele unon aganaha. Aganaha, namjok, miteljok, na·a a·gilsakni gita be·en aro an·chini ong·katgipa gisikchi na·a aganjaha. Indiba salgioni on·gimin Gisik Isolsa Pitornako donge ia kattako aganaha, ine Jisuara Pitorna aganaha. Uni gimin Pitor, anga angni mondoliko ia ro·ongni kosako rikgen, aro uko a·ningni chabirang, andalani bilrang amjawa, ine Jisuara agana. Uni chabiko anga nang·na on·gen, ine agana. Iani miksongani Pitorni ua mangrake kingking ong·ani gimin Pitorara, Isolara an·tangni Isol mitele kusi ong·e Isolna Pitorna katchae ia kattako aganaha. Jedakode Pitor, Saitanni bebe, Saitanni bilrangchi jedakoba ua le·ekangjawa aro ekangjawa. Jedakode pilak Saitanni bilrang aro singjetanirang aro ma·manti dakmajoanirang sokbaoba uoni ekjawa. Kingkingme bebe ong·e uon dongkamjrigen. Uni gimin ro·ongni kosako mondoliko rikgen ine Jisu Kristoan agana. Ro·ong, dal·begipa ro·ong. Dal·begipa ro·ong, uko mamingchiba jrongatna gita man·ja, aro il·engatna gita man·ja, aro ua jrongnaba jrongja, aro jitja, aro re·jitja. Uni giminsa Jisu Kristoara ro·ongko toe aganaha. Ro·ongko toe aganaha. Uni gimin, an·chingni ka·tongara ro·ong gita, an·chingni ka·tongo dal·gipa ro·ongko chipe dona gita an·chingara da·alo ia mondoliko bakrimaniora dongna gita nanggen. Jedakode an·chingko chichiba Saitanrang an·chingko majoani gitarang sokbagen, aro dingtang dingtang Jisuni kattarangko agane, Isolni kattarangko agane, dingtang dingtang agane dakmajoanirang sokbaoba an·ching uarangchi re·angjawa. Iarangko miksongesa Jisu Kristoara ro·ongko toe aganaha. Ia re·jitani gimin aganengon, bebe ra·begijani gimin aganengon, anga apisa aganengon. Skangko batanggimin salrango an·ching ma·sia, Apal Sandra ia an·chingni dakrim mitingo bimar pamo. Uni sakgipinggipa Isolko uni on·gimin niamrango an·chingara mondoliko rikanio kingking ong·e bebe ra·na gita nanga. Il·engna gita an·chingni ka·tongo rakbegipa ro·ongko songgime chipe donenggipa katako an·chingara il·engatnabe. An·ching ia mondolio dongkame an·ching mondoliko rikgiparang ong·a. Unosa an·chingni mondoli dal·e, an·chingni bebe ra·anirang bilakgen. Uni gimin bebe ra·na an·ching mamingkoba dakdaktaina aro ka·daptaina nangjaha. Jekai mija an·chingni re·anggipa, an·chingni salrango an·chingni Reverend A.D. Marakni skie